Kuv nrog kuv ib tug txiv mus tham tham, nws kuv mus poob dawb vog, nws tias yawm yij, kuv xav kom koj muab lub zaj no coj los tham txhawb peb cov hluas lub zog thiab txawm kuv tus laus los ua cas koj tham txhawb kuv lub zog ua luaj no. Qhov teeb meem no mas kuv yug los mas yug hauv Hmoob Xyooj os, ces tam sim no kuv hlob yog hlob rau Hmoob Lauj. Mas teeb meem no ces kuv muaj 10 xyoo xwb no, kuv muaj 10 xyoo xwb ces twb tsis tshaj muaj 10 xyoo ntawd na, kuv txiv kuv mag kuv txiv mas tsis yuav peb tsev neeg li na yom. Kuv txiv ces muab peb cov niam tub ces ncaws tawm tsev li, thaum no mas yog ncaws tiag tiag li os, tsis yog lam hais tias laij tawm xwb, ncaws tiag tiag na. Yog tsis mus mas tua ntag no, mas kuv tus kheej mag kuv txiv hlawv xyab foom kom tuag no, phem npaum ntawd na. Tom qab kuv los mus ntseeg Vajtswv lawm, kuv ua tib zoo xav txog zaj uas kuv txiv ua ntawd, kuv tias, ua cas yuav txaus tu siab luaj no. Txawm niaj hnub no kuv txiv tsis tau tuag, nws kuj tseem nyob thiab, laus me ntsis kuv xwb, vim rau qhov nws qaib kuv 4 xyoos xwb na. Laus me ntsis kuv xwb yog pib ua ke mas leej twg ob tag yog kwv tij xwb los yom. Kuv txiv mas nws tsis, ib yam li nyab hais tsis npwm npaum kuv thiab. Kuv hnyav tab sis kuv hais txog qhov hnyav ces kuv kuj hnyav yog yim com ntau me ntsis, kuv txiv tsuas hnyav yog hnyav rau com ntau me ntsis xwb. Ces nws tsis tshaj tus neeg tham sij li kuv thiab. Es ua Vajtswv tus tsaug, txawm zoo li ntawd los yog ib kuav tseem rau kuv lub neej. Nim no tam sim no ces kuv tsis nyob raws kwv tij, kuv nyob nrog ib ces yog cov ntseeg, ob no ces yog nrog kuv cov neej tsa nyob xwb. Niam xib hwb mas nws tias tsis muaj kwv tij zoo ces wb txhob mus caum kwv tij, kav tsij wb nyob wb xwb.